حضورنا بركة ومولانا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahid nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya yang berhadir pada malam hari ini dan yang mengikuti streaming melewati Al-Amin Media pada malam hari ini, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya dikabulkan segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah. Malam hari ini Allah kumpulkan kita di tempat ini, dan tentunya tidak lepas daripada keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam hari ini kita dikumpulkan di malam yang sangat istimewa, malam yang sangat mulia. Yang pertama, malam hari ini bertepatan dengan malam Senin, malam di mana orang yang paling mulia sejagat raya dilahirkan ke muka bumi ini, yakni malam kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malam ini pun bertepatan dengan malam yang sangat mulia, yakni malam Asyura, malam yang ke-10 dari bulan Al-Muharram. Ditambah lagi kita berkumpul malam hari ini mengingat sosok orang yang mulia, seseorang yang dulu telah mengukir masa hidupnya di dunia ini dengan indah, seseorang yang hidupnya dihiasi dengan ilmu, amal dan istiqomah, yakni kita mengingat akan halnya Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ridwan Basri, atau yang lebih kita kenal dengan Abah Guru Kapuh. Mudah-mudahan berkumpulnya kita di malam yang mulia, di tanggal yang mulia, mengingat orang yang mulia, mudah-mudahan Allah takdirkan kita berataan mulia dunia sampai surga. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, hari Asyura adalah hari yang sangat membahagiakan bagi kita kaum muslimin sejak dahulu sampai wayah ini. Di tanggal 10 Muharram ini Allah banyak menjadikan atau menciptakan kejadian-kejadian yang penuh dengan kebahagiaan di 10 Muharram. Contohnya seperti Allah menyelamatkan Nabi Nuh dan para pengikutnya pada tanggal 10 Muharram. Allah membelahkan laut untuk Nabi Musa. Allah menyembuhkan penyakit Nabi Ayub. Allah dan banyak peristiwa-peristiwa yang lain yang penuh dengan kebahagiaan di hari Asyura. Malam hari ini kita bertepatan di hari Asyura. Ada dua amaliyah yang datangnya dari hadis Nabi SAW
yang kita disunnahkan kita menggawinya di hari Asyura. Satu, disunnatkan siang hari Asyura kita aja dipaksa. Aku mendapat aja binian mau aku haid. Kurang haid, dia kawa puasa. Mapa, mangarang-ngarang hendak puasa. Mudi-mudi lah. Anu mana tukang son baik ya kan mak, kada usah pakai efek. Tutup aja efeknya. Cek. Ya biar dam kujur kayak itu, Bapak. Esok nang mana nang kawa puasa, puasaan lah lalaki kah bibini kah. Esok mun hendak membukakan puasa bagus benar. Ada orang puasaan anu at besarwan esok saruan wadah kami membukakan puasa. Jadi nang kawa saruan nang puasa. Jangan macam-macam pian. Timbul nang kada puasa 4 juga menyaruin. Kau jurang puasa kakade aja. Orang mau undang nang puasa. Berarti mun kada puasa kada boleh saruan. Nah itu esok tuh mau hendak membukakan puasa. Nah mantap toh esok. Nah puasaan lah esok puasaan kita 10 Muharram. Padilat puasa 10 Muharram mengkafarati dosa setahun yang telah lewat. Jadi dosa-dosa kita nang bahari itu dihapus oleh Allah Ta'ala dengan berkat kita puasa Asyura. Kita ini banyak dosa, hari-hari banyak dosa. Mata banyak dosa, kulih ke kanan ada dosa, kulih ke kiwa ada dosa, kulih ke hadapan ada dosa, kulih ke belakang ada dosa, kulih ke atas ada dosa, kulih ke bawah ada dosa, tak kuliling dosa aja. Napa? Anyway ini nih mata kita nih banyak begawi dosa, telinga itu juga muntung. Macam-macam banyak dosa halus kita gawi. Dengan puasa esok insya Allah itu dihapus barataan. Nah yuk puasaan esok lah. Puasaan nang mana nang kawa. Ada ulun nih kada tahu lagi esok puasa kadanya. Da ulun mah dah kan wara. Masalah kenapa guru jar jadi pian puasa atau kada? Masalahnya ulun musafir esok. Apakah ulun nih sanggup waktu sapar di perjalanan nih puasa atau kayak apa kayak itu nah. Maka esok undangan 2 pulang siang nih. Undangan 2. Ini ulun nih dilema dengan keadaan kayak itu nah. Mau puasa tapi tuan rumah nyediakan makanan. Kada puasa asa rugi pulang. Jadi malam ini ya mikirakan ulun nah. Puasa ke esok kada lah. Lawan ulun perjalanan kan jadi ibarat ulun kada puasa ada alasan kayak itu nah. Mau juga guru nih jebunnya. Cuman mudahan berataan diberi taufik oleh Allah kawa puasa. Itu satu. Yang kedua, Rasulullah menganjurkan hari Asyura itu sebagai laki-laki kita memperluas nafkah untuk tanggungan kita. Memperluas nafkah untuk tanggungan kita. Si lalaki nang sudah bisi bini esok banyaki mbari bini duit. Ibu-ibu. Kayak kakanakan. Udah tadangar diberi duit bilang aja. Bujuran. Jadi abah esok anak-anaknya dibanyaki bari duit. Iya juga kanakan deh. Nah, nan jadi laki, nan jadi abah esok siap-siap lah. Ini malam ini bini pian mendengar, anak pian mendengar esok nak tagihinya. Nang bagus tuh jangan bini menagih, laki sadar diri bahwa esok hari Asyura. Laki nang maluasi nafkah. Minta maaf, contoh biasanya sehari laki memberi ibini jajan untuk belanja dan lain-lain di rumah. Anggaplah ini ekonomi yang sederhana sehari 30.000. Misal nukar sayur, nukar iwak, nukar gangan berataan di situ 30.000. Nah esok lebih dari 30.000, 50.000 kah? Atau 31.000? Kan ada malah lebih itu. Malaran, 1.000. Maksudnya melebihi lah kayak itu nah. Cuma maksudnya tuh mun kawa 2 kali lipat kah?
atau 3 kali lipat dari hari-hari biasa. Biasa 30.000, nah esok Asyura bini pian barii 3 kali lipat misalnya. Anggap aja 100.000. Kenapa aja bini banyaknya hari ini memberi? Hari ini Yaumu Asyura sayangku. Hari ini hari Asyura. Jadi masa sayang-sayang tahu gerang. Iya benar anak oh ini. Nah esok dibanyakin bari anggap aja 100.000 lah misal. Ini ekonomi yang sederhana. Jadi bari bini 100.000. Nah anak biasanya sekolah sehari pian bari 10.000. Nah esok anggap aja barinya 20.000. Wih jar. Nah, himong benar. 20.000 esok misalnya. Kenapa ajanya anak bah banyak nyemberi ulun hari ini? Hari ini naknya hari Asyura, abah disuruh banyak memberi ikam. Nah kayak itu toh. Nah bila kawa kita menggawi demikian, insya Allah Allah luaskan rezeki kita sampai setahun yang akan datang. Jadi ini tugas laki-laki. Nah ini tugas laki-laki. Esok atau mulai malam hari ini kita mahimungi bini, mahimungi anak. Nang mana bisi kuitan kadang mampu lagi berusaha mahimungi kuitan. Karena itu tanggung jawab pian juga. Tanggung jawab pian menafkahi kuitan pian. Bahari kuitan menafkahi pian, sekarang pian menafkahi kuitan pian. Esok dimanjakan semuanya. Mau kuitan, mau bini, mau anak, semuanya dimanjakan. Paham lalakian? Ini esok amalakan deh. Nah kalau perlu bini itu kita irit bawa ke pasar. Dah sampai di pasar kita irit. Nah yang hari ini aku akan mengamalkan hadisnya Rasulullah. Nah apa yang meluasakan nafkah gasan pian. Hari ini pian bebas berbelanja di pasar. Pian hendak nukar napa? Ayo 1 jenyam bini. Tukarakan si sesa. Udah bapicik kapala elek na jurang. Larang itu mehong harganya. Nukar baju jenyam bini. Udah bismillah tukarakan sesuai ekonomi lah. Sesuai ekonomi. Apalagi jenyam bini kebetulan kosmetik habis. Sudah bawa ke toko kosmetik. Diirit bini itu dibawa. Nah kita duduk aja biar inya bapilih. Kita duduk jangan duduk manis. Karena kita bayari bondnya toh. Nah bini aja bapilih. Nah itu tuh. No, ricak tunjuk no. Pupurnya itu. Oh, ini pelembabnya. Ini pelapisnya. Ini tulis kaningnya. Ini airlinernya nih. Wish, ulun tahu kisah kayak itu. Nang gesan nang ini nang gincunya nang talarang. Kan dah rancak ulun sampaikan tuh ciri gincu larang wan murah. Ingatlah, gincu larang tuh bila dicium makan kada berikit. Itu gincu larang. Bilanya dicium makan berikit tuh gincu murah. Baja gincu larang tuh pian behimat berendam mencium kada bebekas. Tes karena bini pian gincunya larang apa kada? Bilanya dicium makan bebekas tuh berarti murah mas. Jadi cari nang larang lagi gitu. Nah sabilah nah harganya berapa ratus tuh. Yang mungkin para jut-jut kayak itu nah. Oh gincu wara. Mak lah binian Kayak itu pakaian binian. Ya sudah esok nah suruh inya bapilih di situ. Apalagi yang nah hendak dipilih. Apalagi janyam bini. Apian ini banyak gerang buat duit. Oh banyak. Emas janyam bini. Nah jingkar pulang janya laki. Dasar bujur bahari raya nya di hari Asyura. Diluasakan apakah? Kayak itu kita. Nah lawan jadi lalakian tuh lah. Minta maaf lalakian lah bukan ulun sok mengajari pian. Tapi ulun hanya ingin melihat kaum muslimin itu si bininya kaum muslimin ini merasakan betapa nikmatnya diperhatikan oleh laki. Betapa nikmatnya bisi laki yang paham dengan bini. Bini itu dibawa ke pasar lalakiannya sesekali. Pian nama irit. Itu nah. Jangan tahu bini jangan ke pasar. Pian mangitik di rumah kan tahu keperluan bini. Sesekali pang digandeng tangan inya ke pasar. Sesekali. Bo ulun batakon non pian nah.
Selama ini pian berumah tangga, pernahkah laki pian menggandeng pian bawa ke pasar? Ini pertanyaan yang kada nyaman nih. Bu, pernahkah bu laki pian menggandeng pian bawa ke pasar? Ada yang pernah, ada yang kada. Itu sudah maklum. Nang mana lalakian nih nang asyik dengan dunianya sorangan, inya kada peduli lawan bininya. Dan itu memang ada di antara lalakian itu yang kada acuh tak acuh dengan bini. Ada lelaki yang kayak itu. Mau bini begawi apa, bini gawi apa, laki itu mau tahu asyik dengan dunianya. Nah, kehendak ulun itu, kehendak ulun bang lah. Kehendak ulun lalakian itu jangan asyik sendirian dengan dunianya. Ada saatnya pian bercengkrama dengan bini pian. Ada saatnya pian asyik dengan HP. Ada saatnya pian asyik dengan dunianya pian, usahanya pian, hobinya pian. Ada saatnya pian asyik dengan bini pian. Jangan sampai bini mengeluh. Ini bini mengeluh, ya Allah aja bini. Selama ini aku berumah tangga kada pernah diperhatikan oleh lakiku. Kada pernah lakiku itu dan ini kada pernah. Bilanya datang gak kalambu minta nangin tuara. Memperhatikan bini kada pernah. Akhirnya bini ini karena ingin diperhatikan, ia pun akhirnya mencari perhatian yang lain. Maka kemudian bini ini curhat sana, curhat sini, curhut situ. Macam-macam akhirnya bakal jadian. Nah ini kada kita kehendaki. Yang kita kehendaki itu macam apa? Rumah tangga itu bisa tenang, saling memahami, saling menyayangi, saling mengisi satu sama lain. Jadi laki butuh bini, bini butuh laki. Kan sama-sama membutuhkan kayak itu nahan. Nya orang Banjar nih ada atas sambat nang itu lalu gigir. Padahal di Jakarta biasa anak kayak itu ada orang pinaminek dengan membutuhkan tuh ada. Kita wara. Nah kayak itulah lawan bini esok diluasakan napakahnya. Anak-anak kayak itu juga esok diluasakan. Berapa pian bisi anak labihi pian membari esok. Dilabihi insya Allah makin banyak pian membari makin diluaskan oleh Allah rezeki pian sampai setahun yang akan datang. Apalagi tambahannya amaliyahnya esok menyantuni anak yatim. Mengusap kepala anak yatim maksudnya menyantuni. Jangan memusut wara. Ini kumpulakan anak yatim 10 pusuti kepalanya. Licin kepala kakanak karena pusut wara dapat duit maka kada. Itu nama musut hungang. Ada pintar ngarannya kepala kakanak wara dipusut. Orang sambil memusut nah kayak inilah suruhan Rasulullah, kayak inilah anjuran sidin menyayangi anak yatim, memperhatikan anak yatim. Nah esok hari rayanya anak yatim. Orang-orang sugih mana? Esok berbagi lan yatim. Didata di kampung tuh anak-anak yatim. Arti yatim itu nang mulai usianya 0 sampai inya belum balik. Inya ada bisi abah lagi atau kada ada bisi oma atau kedua-duanya kada ada bisi lagi. Belum balik. Sudah balik tuh kada yatim lagi. Apalagi nang kayak kita nih. Aulun guru aja yatim piato. Umur berapa jurang? 40 ajar. Gitu kada anak yatim tuh tuha yatim ngarannya. Kada anak yatim kada. Itu tuha yatim ngarannya. Nah esok santuni anak yatim sambil dipusut kepalanya saraya pian sambil bertawassul sambil berdoa, ya Allah berkat menyayangi anak yatim sebagaimana Nabi menyebut ana wa kafilul yatim kahatain. Di dalam surga nih orang yang menjamin anak yatim, orang yang memperhatikan anak yatim seperti ini kata Nabi. Dekat kedudukannya dengan Nabi Muhammad, parak derajatnya dengan Nabi Muhammad, beparakan betatanggaan lawan Nabi Muhammad. Parak benar orang yang memperhatikan anak yatim. Nah esok hari raya mereka bahagiakan anak yatim. Didata anak yatim tuh. Kalau pian kada sanggup pian umpat. Di mana ada orang berbagi umpat selembar 2 lembar amplop. Besi bang. Amplop wara kada ada guna. Bagi amplop isinya ada apa guna. Anak yatim perhatikan esok. Nah saran ulun kalau pian ingin menyantuni anak yatim, jangan lupa menyantuni mamanya yatim. Lihat ya Rasulullah kayak apa? Wa huwal abu syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah.
Nabi kita itu syafiq, menyayangi, lemah lembut kepada siapa? Anak yatim dan armalah, janda-janda. Menyantuni yatim, menyantuni janda. Tapi niat dilurusakan. Jangan pian menyantuni jandanya bapilih. Amunnya jakem pian bantu. Misal jakem tuh janda kembang. Bilanya jatuh janda tuha. Kada pian bantu. Nah ini kada boleh. Mestinya nang tuha itu lebih lagi. Nang tuha tuh makin dibariin nasidin janda-janda tuha nih. Apalagi nang diharap. Nah ini nah dibanyakin barii. Nah anom-anom pang dibantu juga. Mun pian membantu anaknya, umanya barii juga. Sekira-kira napa? Ibarat anak yatim tuh banyak dapat duit, dasar murni duit inya. Sekira-kira umanya jangan umpat makan duit si anaknya tadi. Umanya dispesialkan. Jadi pian barii anaknya, barii mamanya. Nah, deng, ulun barii pian, berapa isinya? 200.000 misalnya. Barii mamanya 300.000. Lebih bagus karena mamanya pacang nanggung anaknya. Dan mamanya banyak kebutuhan. Hendak nukar make up, hendak nukar macam-macam. Ya kayak apa hendak janda semakin di depan, mungkin ada bisa tampil. Jadi perlu nih diperhatikan. Nah esok hari raya anak yatim. Jadi yatimnya diperhatikan, jandanya pun diperhatikan. Itulah, pahamlah. Nah esok berbagi-bagi kita, berbagi-bagilah. Jakanya malam hari ini pas benar pian. Pas benar malam hari ini dah. Jaka ada anak yatim ja. Ading yang di muka ini ada yatim kah? Minta maaf lah. Guru betakon. Ada yatim. 1. Ada lagi? Berapa ikong? Ada lagi? Ini 1. Seikong aja hanya nah. 2. Ada 10 lah. Sempat 10 lah. Kalaunya sempat 10 orangnya habis acara kumpul. Karena tunggu ulun bagi duit di sini. Tapi yang yatim. Yang kada yatim no. Yang kada yatim bisa abahnya esok beri lain urusan ulun. Itu abahnya esok malah wasakan apakahinya. Ini yang yatim, maaf kalau ada nih kita main kejujuran aja. Main kejujuran, yang mana yang yatim mohon bertahan. Nang mana nang yatim mohon bertahan. Insyaallah habis selesai acara insyaallah diberi sedikit. Insyaallah. Sekalianan mamanya kah goro jarhan. Lan umanya kah aja salah jor. Hadang ulun mikir mun umanya ni mikirakan dulu ulun. Mena iyanya yatimnya pang dulu nang malam ini na iyanya mun umanya melihatakan sikon. Lihat situasi kondisi lah insyaallah. Amunnya ada 10 kumpulakan ja malam hari inilah minta bantuan pian lah. Munya ada soalnya ulun kada ada koneksi juga dan kada keingatan juga lawan anak buah ulun minta pada hewan panitia tolong malam ini anak yatim kumpulakan beberapa kayak itu. Ulun kada ingat juga. Jadi ini ya nah bilanya ada tolong kena kumpulakan andaki di muka sini kena embah tuh nyar kita berbagi. Nang yatimnya aja lah, nang yatim. Ini nang kakanaknya aja lah. Nang tuha yatim kena aja. Lain. Enggih. Ya Allah ya Rabb. Mamanya kah? Amunnya misalnya anaknya 10, mamanya 10, ya oke lah. Lan mamanya langsung disantuni enggih. Insyaallah. Doakan ulun lah mudahan ulun sugih. Nah, pian naman doakan mudahan panduitan berataan juga. Nya bila sugih itu nyaman pian tinggal tunjuk aja nah. Bila sugih nyaman kayak itu. Doakan pokoknya bila jadi orang sugih itu nyaman pian. Insyaallah nyaman kayak itu nah. Awak sakit kada, mana sehat, duit banyak. Itu pang kehendak. Tanah di mana-mana, rumah di mana-mana, per kabupaten ada bisi rumah. Oh, kabupaten HSS ada rumah, kabupaten HST ada rumah, HSO ada rumah, Tabalong ada rumah, kehendak bang lah. Jadi nyaman kan mun rumah banyak tuh artinya bila transit di mana kada lagi singgah di rumah orang. Nah kayak itu pang kehendaknya. Biar kosong rumahnya kada apa-apa. Mun misalnya kawan diisi bagus juga bang.
Ada nang maharaguakan rumah tuh maksudnya kayak itu nah. Kawa bemasak di rumah toko bata tapas kan kayak itu lebih bagus lagi. Jadi ada transit loh. Jadi misalnya mulai kaluan nih hendak ke Banjar, kawa singgah di kandangan dahulu kan. Ada nang disinggahi. Nah kena mulai kandangan hanya harga Banjar. Kayak itu di Banjar ada pulang nang disinggahi. Nah nyaman kayak itu pian. Jadi kada lapah lagi cariin hotel macam-macam kada lapah. Kehendak bang lah. Kehendak. Nah mudahan ibarataan ini disugihakan Tuhan. Sugih harta, sugih ilmu, sugih amal, sugih hati. Amin ya rabbal alamin. Jadi esok atau malam hari ini maka kita menyantuni anak yatim dan mamanya yatim. Bagamatan. Insyaallah barokah biar hidup. Barokah banget barokah hidup itu. Nah malam hari ini pula kita memperingati haul seorang guru yang sangat mulia. Seorang guru yang berasal dari keturunan orang-orang mulia. Seorang guru yang ke atasnya beliau berasal daripada ulama besar yang ada di tanah Banjar, yakni Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, yang banyak mencetak keturunan sampailah mencetak menurunkan kepada yang kita hauli pada malam hari ini, yakni almarhum wal maghfurlah Abah Guru Kapuh. Ketika kita melihat beliau sukses nang kayak itu, berarti pasti ada apa aja bahasa orang main kuntau tuh patikamannya. Ilmu rahasia sidin tuh ada. Kenapa sidin bisa kayak itu? Pasti ada ilmu rahasianya. Nah, yang kita cari itu kayak apa sidin menggapai kesuksesan. Bukan kita melihat setelah sidin sukses. Bukan, yang kita lihat itu sebelum sidin sukses kayak apa? Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Nang maitihi bujur-bujur bidayahnya seseorang, awal perjuangan seseorang, ini yang akan bisa mencontoh. Ini yang akan menjadi siddiq. Amun kita maitihi nang hasilnya aja, kada mau maju kita. Nang diitihi itu kenapa sidin berhasil? Bahari kayak apa? Itu nang dicek, itu yang diteliti. Kenapa sidin ini maka berhasil? Bahari itu kayak apa? Ini nih cek bujur-bujur, dikaji bujur-bujur. Sekira apa supaya seorang pun bagamatan meniti jalannya beliau. Kayak sidin sukses. Dulu-dulu apakah jamaah sidin waktu membuka pengajian langsung hadir ribuan macam itu di Kapuh? Jawabannya pasti kada. Pasti kada. Kapuh masih sunyi. Ketika beliau hanyar-hanyar membuka pengajian, bahkan beliau dapat izin dari almarhum Abah Guru sekumpul. Tapi beliau belum bisa membuka pengajian ketika Abah Guru masih hidup. Lalu kemudian Abah Guru meninggal dunia, mulailah beliau membuka pengajian. Yang hadir berapa? Kesah sidin toh, di sidin nambah kesah. Nah hadir berapa? Saikong. Orang minta lajari lawan sidin, guru baca akan 6 sifat 20 lawan ulun. Saikong aja. Nang duduk tuh saikong. Saikong. Kada nang bejurut kayak rajin ka Kapuh. Kada ada nang kayak itu. Awal-awal pengajian cuma saikong. Nah, nang saikong ini siapa? Tahom tuh lah. Sidin kada ada nyambat pang di ceramah sidin. Ulun dengar ceramah sidin aja. Nah, mungkin pian bisa mencek siapa nang saikong pertama tuh. Apakah hidup sidin masih atau sudah meninggal dunia? Cek tuh kena pian-pian parak di sini. Ulun jauh. Saikong, mbah itu datang bertambah. Datang bertambah. Datang bertambah, terus bertambah sampai Kapuh menjadi ramai. Ba'da asar hari Jumat, jurut-jurutan orang tulakan. Malam Jumat, jurut-jurutan orang tulakan. Amun ulun dulu biasa ke Kapuh itu sore Jumat. Tapi kada rutin juga membahanu. Arti bahanu tuh banyak parai. Liwar banyak aja parainya.
Mau ibarat 100% 10% juga. Saking banyaknya, cuman sempat kayak itu umpat sidin baca ya apa namanya di bab haji. Itu ulun duduk di majelis di kafuh itu. Yang ba'da asar hari Jumat. Itu sudah ramai, banyak manusia datangan. Nah sebelum itu tuh seikong kayak apa yo sidin berjuang. Istiqomahnya, ikhlasnya sidin dalam mengajar. Inya pian ulama nang ikhlas mengajar itu ketahuan saat diuji beberapa macam ujian. Di antaranya mun hendak melihat ulama yang mukhlis apa kada, ikhlas apa kada si tuan guru tadi. Kadang-kadang tuan guru itu diuji dengan merosotnya jamaah. Banyak jamaah sidin habis itu bruk turun. Jamaahnya tinggal sedikit. Ini nih bilanya tuan gurunya kada ikhlas, nih hati ini bisa berubah pian. Makanya kita selalu berdoa ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Minta tatapakan hati supaya tetap paasian lawan Tuhan. Kan hati ini mudah bolak-balik. Hari ini kita baik, esok bisa jahat. Naudzubillah. Hari ini baik, esok bisa jahat. Hari ini jahat, esok bisa baik. Bebolak-balik hati nih, bebolak-balik. Ketika si tuan guru diuji dengan jamaah bruk misalnya, turun, kayak apa tindakan tuan guru tadi? Kalau si tuan guru itu ikhlas, ia tidak mementingkan dunia, ia tidak mementingkan popularitas, ia tidak mementingkan kemasyhuran, ia tidak mementingkan apa kata dunia, terus inya mengajar. Itu orang ikhlas. Inya kada memperdulikan kayak itu. Itu orang ikhlas. Bisi pesantren banyak ampih beibai. Ada yang pindah ke pesantren lain. Pesantren lain yang naik santrinya, pesantren seorang bedikit. Guru yang ikhlas akan tetap lurus, terus mengajar. Ini kada peduli, mau nang datang seikung, datang berdua, tetap diajarnya. Itu orang ikhlas. Dulu di Tanjung itu ada tuan guru yang masya Allah ikhlasnya pian. Dan ini rancak ulun ceritakan di insya Allah di YouTube itu ada beberapa kali mungkin ulun bercerita. Namanya tuan guru Kiai Haji Hasan Mukri, Tantahulu di Tanjung. Itu bila sidin pengajian yang dilajari sidin tahu pian berapa orang? Seikong, berdua, bertiga. Tapi rutin aja datang melajari sifat 20 tuh. Pas sepeda motor sidin super duluk kah membahari itu. Nah, parapak datang. Ikhlas banget orangnya. Ya Allah, amun ulun kira-kira nih lah mun ulun nang datang seikungannya. Dusah jualan kita belajaran berukuannya kita. Kira-kira mun ulun bisa kayak itu nanggo. Ulun karena ulun kada ikhlas. Ulun nih orangnya kada ikhlas. Mungkin kada kayak sidin. Sidin seikung menghadapi tetap dilajari sidin. Masya Allah semangat. Wajar aja sidin pian waktu meninggal dunia jam 10 malam. Allah berikan karomat. Apa karomat sidin? Jam 10 malam meninggal dunia, jam 10 esok hanyar dikuburkan, tangan sidin lamah, batis sidin lamah, kayak orang hidup. Orang mati mun jam 10 malam mati, jam 10 esok hanyar mamandii, hanyar nyembahyangkan, karas kajung. Itu biasanya. Tapi sidin, tangan aja, lamah, kayak orang hidup. Saking ikhlasnya waktu sidin mengajar lagi sidin hidup di dunia nih. Han kayak itu orang bahari leh. Kita nih jauh dari kata ikhlas. Nah makanya mudahan Tuhan memberikan ikhlas ke dalam hati kita. Kawa bertindak itu ikhlas, kawa mengajar itu ikhlas, berdakwah itu ikhlas. Ini rawan banget pian munnya kada ikhlas nih, rawan dengan kedengkian. Dulu di Mesir ada ulama besar namanya Wajhul Qamar. Entahlah Wajhul Qamar ini mungkin lakop apa ngaran sidin. Karena wajah sidin itu seakan-akan bulan purnama. Nyaman dipandang, nyaman dicangangi. Mun matahari kan kalau dicangangi. Tapi kalau bulan purnama tuh nyaman diitihi. Ya kada? Bila malam 14 tuh nyaman kada mencangangi bulan.
Nah, sampai Roma Irama aja ada mulah lagu lo. Hei malam bulan purnama Jesiden bermandikan cahaya. Ada lo lagunya itu di pinggir laut, di pinggir pantai Roma Irama bernyanyi. Di ombak yang tenang, sinarnya rembulan, bak berlian bertaburan. Itulah di lagu tuh ada. Apa berdirian dah? Siapa? Habib Hussein Haddar lah. Habib Bahar. Oh iya Habib Hussein. Bari lalu sidin. Sekira sidin lakas ke panggung. Dusahkin berdirian halo itu. Kena berenai aja dulu. Oke. Sidin biar sidin berjalan sekira tenang, nyaman kayak itu. Jangan berabut. Ulun ini kada memalarakan ke depan. Cuman supaya sidin nyaman kayak itu berjalan nah. Inggih. Ada ulama namanya Wajhul Qamar. Wajhul Qamar di pian bisi murid banyak bisi murid. Tiba-tiba ke daerah sidin itu ada ulama hanyar. Ulama baru berdiam di tempatnya sidin itu, parak sidin itu. Ngarannya Sayyidil Imam Ahmad Al-Badawi. Imam Ahmad Al-Badawi hidupnya sejaman dengan si ulama nang bangaran Wajhul Qamar tadi. Sekalinya terus karena keikhlasan Imam Ahmad Al-Badawi mengajar, banyak muridnya Wajhul Qamar pindah ke majelisnya Imam Ahmad Al-Badawi. Ternyata Wajhul Qamar hatinya kada selamat. Hatinya berpenyakit, hatinya kada ikhlas lagi. Ketika melihat Imam Ahmad Al-Badawi naik pamornya, Wajhul Qamar rangot-rangot. Sampai menebar fitnah, ditebarkan fitnah ke situ kamari. Imam Ahmad Al-Badawi itu kayak ini orangnya, Imam Ahmad Al-Badawi itu gini. Disebar fitnah di mana-mana. Akhirnya orang banyak mendengar kebencian, ujaran kebencian tentang Imam Ahmad Al-Badawi. Banyak benar. Ya habarilallah. Dari lalu Habib Bunga Sena lalu. Umun ditataikan wan ulun kada berjauhan sidin. Mana Habibnya? Ada kita lihat. Oh iya. Pinandu di rambut wara. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Jangan berebut deng, jangan berebut. Ya, dah. Ya Allah ya Rabbana. Jadi Imam Ahmad Al-Badawi pamornya naik. Imam Wajhul Qamar tadi dengki. Lawan nahnyar naik nih. Akhirnya menebar kedengkian, menebar fitnah, kebencian di mana-mana. Sampai akhirnya apa? Imam ulama nambangaran Wajhul Qamar tadi, kewaliannya, kealimannya dicabut oleh Allah karena ia dengki kepada Imam Ahmad Al-Badawi. Itu kisah bahari pian. Andaikan si Wajhul Qamar ini ikhlas dalam menyampaikan ilmu, ikhlas dalam berdakwah, mau apapun yang terjadi, inya tetap santai. Orang murid banyak berarti tanggung jawab banyak. Orang murid sedikit berarti tanggung jawab sedikit.
Mestinya nang beisi murid sedikit tuh bersyukur kepada Allah. Karena tanggung jawabnya ringan. Amunnya hendak agak-agakan haja, bebanyak-banyakan kesah baharatan haja, ini berarti kada ikhlas. Nah ini nih, makanya mudahan hati kita nih selamat berataan. Wajhul Qamar dicabut kewaliannya, dicabut kealimannya gara-gara dengki kepada Imam Ahmad Al-Badawi. Sedangkan Imam Ahmad Al-Badawi yang ikhlas mengajar tanpa ada sedikit pun kebencian kepada siapapun, akhirnya dinaikkan oleh Allah. Namanya diingat sampai hari ini. Bahkan kita rancak menyebut nama beliau. Tadi dalam syair disebut bi Rasulillah wal Badawi. Wal Badawi itu Imam Ahmad Al-Badawi. Rancak benar kita menyambat. Kenapa nama Sidin diangkat oleh Allah, dimuliakan oleh Allah? Karena keikhlasan hatinya. Padahal sebelum Sidin Wajhul Qamar lebih dulu mulia. Tapi karena inya dengki kepada Imam Ahmad Al-Badawi, dicabut kealimannya, dicabut kewaliannya oleh Allah. Nah makanya kepada orang-orang yang dititipi Allah ilmu, orang-orang yang Allah titipkan ilmu kepadanya, ketika melihat ada orang lain maju, ada orang lain naik, ada orang lain masyhur, maka janganlah sedikit pun ada kedengkian kepadanya. Itu murni pemberian Allah kepada Sidin. Jangan ada kedengkian lawan siapapun. Dah, kembali kita ke pembahasan. Nah, abah guru kapuh tadi mengajar mulai dari satu orang, terus jamaahnya sampai banyak. Dan dalam kesehariannya, dalam kebiasaannya beliau istiqomah benar. Istiqomah benar di dalam khususan dalam masalah ilmu. Istiqomahnya luar biasa. Nah, di mana kunci keberhasilan Sidin? Yang kita bahas malam hari ini, satu kunci keberhasilan beliau yang paling utama. Apa? Khidmah. Kenapa Sidin maka berhasil? Karena dulu Sidin orangnya bakhodam di majelis guru beliau. Khususan waktu beliau disekumpul kada pernah duduk di tengah-tengah ulama. Tapi di mana Sidin? Gawian Sidin tiap kali pengajian abah guru malipati tikar, maampar tikar, maampar tikar, malipat tikar. Tiap majelis abah guru Sidin cuma bagawi menyiapakan tempat duduk gasan jamaah kena bila tuntung malipatiakan. Ini kuncinya. Salah satu kunci keberhasilan beliau karena beliau berkhodam kepada paguruan. Disinilah nang lakas maulah ilmu berberkat. Makanya Syed Muhammad Al-Maliki mengatakan sabatul ilmi bil mudzakarah. Ingatnya ilmu, barikitnya ilmu itu karena rancak diulang. Pian bila hendak paham ilmu rancakin buliki. Hendak pahapalan, hendak ingat rancakin buliki. Wa barakatuhu bil khidmah. Berkatnya ilmu didapat dengan cara berkhidmah. Bakhodam bahasa kita. Ini berkah ilmu. Dikit tapi berberkat lakas naik. Wa naf'uhu biridha syekh. Manfaatnya ilmu akan didapat dengan restu dari guru. Ini kunci keberhasilan. Kenapa abah guru maka berhasil? Sidin bahari bahadam di majelis paguruan. Nah makanya untunglah pian-pian. Nang mana anak pian tuh katuju mengginii orang di majelis. Nang mana laki pian cilai bahadam di majelis lambat kayaknya datang, jangan disarike. Itu kunci keberkahan. Ini mahir jadi bibi nih hendak bememai terus. Laki lambat sedikit bememai. Lawasnya pangja datang. Guru Jasidin belum nyuruh bulik. Nah tuh bujur laki pian. Ngapa gerang laki lawas bulik curigaan terus. Kebanyakan bang curiga kayak itu nah. Bila lambat bulik nih kada lain ya bisa menyimpang nih jaka wadah bini anom pasti gerang. Ya lo buktikan ada kada bini anomnya pati seorang habini seikungannya. Nah jangan bersangka jahat wan laki nang kayak itu. Laki bulik lambat mungkin gurunya belum mengizini bulik. Biasa misalnya guru membuai bepandiran purun lah mana tak pandir guru ulun langsung bulik asa kada purun pian mahadangi guru nyuruh bulik nah kayak itu jadi pian jadi bini paham lah namanya laki pian di majelis tuh manggini paguruan berkah benar tuh mun laki pian kada jadi orang alim juga insyaallah mudahan anak pian ada yang jadi alim kan
Itu berkahnya Bahadam lawan perguruan tuh. Ada kegempangan apalagi gurunya sudah mencapai makom wali. Luar biasa dah Bahadam di situ. Kan rancang nih kisah nih. Anu dikisahkan Kiai Kiai Abbas Cangaan Banyuwangi. Kiai Abbas itu orangnya ajaib, kada sekolah tapi alim. Aneh lah, tapi ini jangan diturut. Timbul kakanakan ini dia mau sekolah lagi. Guru yang orang nyambat ada aja orang alim kada sekolah ajar. Ini dari 1000 seikong belum tentu ada. Jangan hendak model-model. Kita nak ada nih apa pakaian innamal ilmu bit ta'allum, hanya saja ilmu didapat lewat belajar. Mun kada belajar ungwal juga belajar, nah ianya belajar. Kiai Abbas Cangaan ini orang yang berhasil karena keberkahan. Berkah apa? Berkah berkhodam. Bakhadam pian. Apa sih Din? Di mana bahadamnya? Ke tempatnya Kiai Khalil Bangkalan Madura. Waktu Kiai Abbas mondok di tempatnya Kiai Khalil, mulai masuk pertama kada pernah belajar. Apa yang disuruh Kiai Khalil? Bas, kamu tungguin pohon mangga saya. Jangan masuk ke asrama, jangan masuk ke kelas, tugas kamu nungguin pohon mangga. Nanti kalau ada kotor, ada daun yang jatuh, kamu bersihin. Siap Bas? Nggih Kiai. Nggih terus. Sampai beberapa hari Abbas kada masuk asrama, kada masuk kelas. Orang belajaran, Abbas duduk di bawah pohon mangga. Menunggu ya kan pohon mangga menjurak. Kedua nih, mun kakanakan kita, kira-kira kada amanah bang. Kita tunggu ya kan jagoro pohon mangga. Melihat pina masak, bah baik ini nangku tuku aja dahulu aja. Apa anda beberkan mangga paguruan di Cuntan. Ada Kiai Abbas nih ranai di bawah pohon mangga. Ada daun gugur, diputik sidin, buang sidin. Diputiki sidin, buang sidin. Sampai beberapa hari Kiai Khalil nih maajar. Lalu sidin absen. Mana Abbas ya sidin? Abbas di mana? Maaf Yai, Abbas dari awal masuk pondok dia tidak pernah masuk kelas. Dia tidak pernah masuk asrama, dia di bawah pohon mangga. Astagfirullah jar Kiai. Hanya ingat bahwa ada santri yang ditugaskan nunggui pohon mangga. Andaikan Kiai kada betakon, bisa sampai semingguan, sebulan mungkin bisa di bawah pohon mangga. Ya sudah jar Kiai, panggil Abbas sekarang. Suruh dia masuk kelas. Nggih Kiai. Bas, dipanggil Kiai. Nggih, langsung set masuk. Ya Kiai, punten, punten jar. Kisah bisa bahasa Jawa. Punten itu apa, Beb? Punten. Punten itu apa? Bunten. Oh bunten. Nah, ini ada ahlinya nyaman ditakoni kan. Nah, salah. Punten, nggih. Ulun tak nggih napa boten gitu. Buten itu anu lembut lah. Munya ora itu kasar tuh. Ujar aja bang. Ulun ngaran kada ahli bang. Anu ya ojo kesusu orang Jawa. Paham lah pian artinya? Ini ada tahu ojo kesusu. Nah apa? Ojo kesusu itu maksudnya jangan terburu-buru. Bahasa Jawanya ojo kesusu. Orang Banjar dia bilang dengar itu lah ya udah pikiran. Dikiranya ojo kesusu jangan nginto. Main. Ojo kesusu itu maksudnya jangan terburu-buru. Santai gitu kan. Itu ojo kesusu. Akhirnya Abbas nih masuk kelas. Bas, ikutin saya. Nggih, Yai. Fa'ala yaf'ilu fa'lan. Terus ditasrifkan Kiai. Fa'ala maknanya ia telah memperbuat. Yaf'ilu ia sedang memperbuat atau akan memperbuat. Terus sampai kepada fi'il amar, if'il, perbuatlah oleh kamu. Paham Bas? Paham Yai. Pindah lagi ya. Nggih Yai. Nasara yansuru nasron. Terus sampai kepada fi'il amar, unsur. Nasara maknanya ia telah menolong. Yansuru ia sedang menolong atau akan menolong. Unsur, tolong oleh kamu. Sampai habis. Paham Bas?
Paham yai. Pindah lagi ya. Roja'a yarji'u roja'an. Roja'a maknanya ia telah kembali. Yarji'u ia akan kembali. Sampai kepada fi'il amarnya irji'. Kembali oleh kamu. Pulang kamu. Sampai kepada irji' situ. Bas. Sekarang juga kamu pulang dari sini. Pulang di kiainya. Sekarang kiai. Iya pulang. Pulang kamu ke Cangaan. Nggih yai. Belajar cuma tiga kata, fa'ala, nasara, roja'a. Sampai kepada irja disuruh kiainya bulik. Bulik abas. Bulik sekali sampai di Cangaan dibukakan futuh oleh Allah. Buka majelis dihadiri banyak manusia. Buka pondok sampai sekarang ribuan santrinya. Gurunya kada pernah belajar. Belajar fikih kada pernah, baca Safinah belum pernah, baca Kifayatul Awam kada ada. Baca kitab-kitab lain, ada. Pokoknya belajar cuma fa'ala, nasara, raja'a. Sampai kepada irja, suruh gurunya bulik. Bulik, dibukakan futuh oleh Allah. Di mana kunci kesuksesannya? Berkat bakhodam wan paguruan. Bulik jadi ulama besar, kada belajar tapi alim. Kan aneh ada. Kehendakku kayak itu pengguru ya aku nih juga jar. Hayal pian hendak kayak itu. Dari 1000 seekong belum tentu ada. Nah kayak itu toh. Nah, Toki Abbas mendapatkan demikian karena berkat bahadam lawan paguruan. Nah, itulah yang terjadi kepada Abah Guru Kapuh, berkat Sidin Bahadam lawan Abah Guru sekumpul, akhirnya Allah bukakan keberkahan. Dan kita kadang menyangka, ternyata haulnya beliau kadang menyangka sebesar itu. Kadang menyangka artinya ada ini kapuh loh, lain sekumpul ini. Ini kapuh, lain sekumpul. Tapi kenapa ada kemiripan? Itu nah. Oh, di mana-mana ada rest area. Oh, di mana-mana ada petugas. Oh, di mana-mana ada lambang petunjuk jalan. Ini belok ke sini ini. Oh, ini diarahkan ke hulu sungai. Oh, ini arah ke Kalua. Oh, ini arah ke Banjar. Ini. Mirip. Ada kemiripan. Kenapa? Itu didapatkan oleh beliau karena bahadam wan paguruan. Nah, kayak itulah juga kita. Mun kita bisi guru bahadam ya majelis kami.